Samidoh arĩ mwena wa USA kũrĩa rĩu erekeire Gûtarîria his USA tour nĩatarĩirie ũrĩa akorirwo agĩborwo na kũiywo mwena wa Nairobi okĩte Nairobi gũ-perform aumanĩte na gĩcagi atarĩ aragĩa igweta as he is today hau kabere mĩaka ya kabere o arĩ o mũini mũnini. Na nĩatarĩirie ndeto ici akiuga ũrĩa onirio Nganga Mbute gũkũ Nairobi na aratarĩirie karũgano gaka arĩ mũthenya wa ira Thursday harĩa section-inĩ ĩrĩa etaga Thursday Tales akiuga mkisikia Nairobi ikiitwa Kanairo sio bure. Vile nilianza mziki nilikuwa na perform huko Ocha kwa tuba akina Samidoh, Tonya Ûrîa Ûtarîa bar na One for the Road restaurant na carnival ya Nyeri inaitwa To Go is to See. Nikabahatika nikaitwa nikuwe Kûtarîria pale National Theatre Nairobi. After kuperform and sweating 2 drums of sweat, juu sikuwa nimeona watu wengi hivyo, nikapatana na majamaa 4 hapo nje wakanishow nimewafurahisha sana. Mimi muru wa Wairimo, kijana ya Wairimo, nikajiambia nimeanza kuwa superstar. After show tulijipiga maselfie kadhaa hapo, wakaniuliza ningekula nini lunch waninunulie. Nikasema chipo na zile kuku hazinanga adabu huzunguka kwa kioo zikiwa kinui uchi. At least nikule chipo original, wacha zile mwitu za kwetu geshagi humixiwa na githeri na cabbage. Nikawafuata, nyang'ao zikanipeleka Jivanji. Wakanisongea, wakaanza kunipora wakiniita bro. Nikapiga nduru. Watu kukuja, mmoja wao akasema ati mimi ni bro yao na sikuangi na kichwa mzuri. Ati nilikuwa nimeletwa Hosi na nilikuwa nakataa kwenda Mathare. Nikajaribu kuwaambia mimi si mwenda wazimu na nilikuwa nimekuja kuperform National Theatre. Watu kuniangalia vile nilikuwa nimevalia suti ya kaunda with mixed colors wakacheka. Wengine hata wanasema gũtirĩ mũgũrũki ugaga nĩ mũgũrũki. Hakuna wazimu ukubali yeye ni wazimu. Na wakasaidia wale majamaa kunifunga na kamba. My people niliporwa vizuri. Nikiwa nimetulia tu. Kitu huniuma ni mmoja kuangalia kama nimeficha pesa kwa ile kamfuko ya kafagwe. Afadhali nife akasema wina muboxa mweru uko na suruali mpya. Hapo tukashirikiana kucheka sisi wote lakini nilinyamazishwa na kofi. Samidoh akiuga aforirwo wega na andũ arĩa makĩmũboraga ageria gwĩtana ateithio. Magĩcoka makiuga atĩ nĩ mũgũrũki na nĩ brother yao mekũrehete thibitarĩ Mathare. Na Samidoh ageria gwĩtetera akiuga nĩ kũmũiya maramũiya. Andũ magĩkiuga gũtirĩ mũgũrũki ugaga nĩ mũgũrũki. Na ũguo nĩguo Samidoh akorirwo wa gũborwo. Makĩmũbora wega makĩmũcinũraga na mwisho makĩrĩkĩrĩria na kũmũhũra ikofi. Samidoh akiuga maya nĩmo anatũngio gũkũ Nairobi na nĩkĩo gũgwĩtwo Kanairo. And make sure you never miss an update. Subscribe now for the latest Kikuyu celebrity news.